KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Assammik arsarnermi arnerinersimasut pissartanngorniunneranni finaalertussat maanna iseriartorput. Siulliullutik iseriartortut tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq aajuku. 2010-minngaanniit 19 ilanngullugu tulleriiginnavinnik quleriarlutik pissartanngortut. Timersoqatigiiffiit allat siornatigut taanna angunikuunngilaat. GSS-ip ammartaagutsitaalu 2010-minngaanniit 19 ilanngullugu pissartaapput aajukualu finalemi unammisassaat nunaqqataat Timersoqatigiiffik Nuuk. Ippassaq semifinalemi ajugaareernermi kingorna ullumikkut finalimut piareertut uanilu unamminermi aqutsisuusussat Marius Larsen aamma Erni Johansen maanna piareerput. Arsartut maannakkut ilisaritinneqarput. Ililiarmiortaat Nivi Fly. Ja. Aajukualu GSS-ip arsartui. Naja Anja Lyberth nummer 2-mi kiatilik isaatitserujussuanngikkaluarluni taamaattoq saassussinermi periarfissarsiorniarnermi. Ja. Qanoq tunioraattaqarataarsinnaaneranik aallarniisuukkajuttarpoq. Inuusuttuarartaat nummer 8-mi kiatilik Ivalu Funk. Ukioq manna aatsaat inersimasuni unammeqataavoq kisianni killiffia eqqarsaatigalugu ukiut tulliuttut pissanganassaaq qanoq inissikkumaarnersoq. Taavalu ukiut pissartaaffiini ukiuni amerlanerpaani sungiusaasuusoq Kim Ostermann Petersen. Ukiorpaalunnarpaa aamma. Ja. Aajukualu Nuummiut arsartui. Iligiinni nummer 10-mi kiatilik Christiane V. Lange qitiulluinnartorujussuuvoq kisianni aamma inuusuttut. Maanna inersimasut ukiuinik ukioqalereerlutik maannakkut sunniuteqaleriartortut ilagivaat taanna Nukaaka P. Lyberth. Christine pilaqutaa. Ja. Christine aamma Ilulissaninngaanneersoq. Aamma taanna pangajoqqaat maanna. Ja. Christine ajoqarpoq. Ja. Aamma pissangaqataannguatsiaqaaq. Ja. Ukua inuusuttut siuariartorneranni ukiorpassuarni inuusuttuaraaneranniit malittaralugu sungiusaasuuvoq Jørgen Isak Olsen. Maannakkullu inuiattut erinarsuut atorneqassaaq. Tassa unammeqqaarami GSS-ikkut NÛK-lu siullermik, GSS ajugaanikuuvoq 31-19-imik. Massakkut pissanganarpoq qanoq unammineq inerneqarumaarnersoq. Tassa aamma assut nuannequtaasarpoq nunatsinni pissartanngorniunnerni finale nallerneqaraangat Inuattut Erinarsuut atoqqaalaarlugu persuarsiorfiusumik. Ja. Finale aallarnisarneqartarmat. Taava makitsinissaat maannakkut utaqqiinnalerparput. Ungataata-tungaani nakkutilliiqataassaaq Oluf Josefsen. Oluf aamma ukiorpaalukasinngorpai. Dommerinik suleqataasarluni. Ukioq manna sikkerunanngikkaluarpoq. Ja. Kisianni ungataata-tungaani taanna nakkutilliisuuneq annermik suliarivaa. Ja. Aamma unamminerpaalussuarni Oluffi dommeriulluni sikkartuusarnikuuvoq, aajukualu Nuummiut arsartui nilliallutik imminnut sukkasaqatigiinnissaminnut piareerput. Noah Lindsay aamma håndboldertarnikuuvutit, eqqaamavara målmandiusutit. Aap. Arsamik tigusisoq Josefine Kaajakoq. Nammineq isertitserujussuanngikkaluarluni ippassaq semifinalimi takuarput isertitsissutaasunik. Ja. Tunniussaat amerlasoorujussuusut aamma kisitsisitigut takussatissanik katersisoqarami. Tassa, ja, isertitsissutaasunik tunniussinerpaaq tassaavoq Josefine Kaajakoq, ja, GSS-iminngaanneersoq. Ullumikkut unamminissat sioqqullugit isertitsissutaasut tunniussat 34. Taamanittaarlu GSS-iminngaanneersoq Danny P. Grønvold aamma isertitsissutaasunik tunniussinerpaat tulliatut inissisimavoq. Tunniussai isertitsinermik kinguneqartut. Ullumikkut unamminissaq sioqqullugu 27-aapput. Ja. Talingallutik GSS-ermiut assersuineq uani unamminermi aallartippaat. Ja. Christina V. Lange. Isertitsivoq. Isertitsivoq. GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Tassa aamma eqqaasinnaavarput Nagdlunguarmiut arsartuat bronzennanniunnermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq siornatigut, tassa Ivana Maikku siornatigut GSS-imi aamma unammeqataasarpoq. Suu. Nunanut allanut nuukkallarluni missiliinissaq sioqqullugu aamma GSS-ip pissartanngornerpassuisa ilaanni aamma peqataanikuulluni. Karen Nielsen. Ivana Holm mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Christina B. Lange. Iskal arsaqartarneqarpoq. Tassa. Isikkaminik asseriarmagu taamaattumik minutsini marlunni anisitaanermut una kinguneqartinneqarpoq. Ja, Anja Heilmann. Ungataata-tungaaniippoq aajuna. Taanna assortoruminaapput. Suu. Malittarisassaq taamaappoq arsaq. Suu. Isikkamik avalissimasuusunit assereerneqaqqusaanngilaq. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq Nuup atorluarsinnaassaneraa. Ilumut. Vivi Fly. Vivi Fly, aallartissaavoq. Ja. SGSS-ikkut eqqisseqqinnaarlutik saassussipput. Tunisassamut tullinnguuttoq taanna Nuummiut sassarfigiaqattaarlugu. Ja. Massakkut aallartikkamik taamaattumik GSS-ip sukkasuumik saassussaq imaluunniit tunioraateriarnissaanut periarfissarsiniarnera akornusersorpaat. Ja. Soorlu aajuna Naja Lyberth suuneqarpoq aamma mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartussaassaaq. Kingusinaarfigigamiuk. Ja. Allaat minutsini marlunni alistaanermik kinguneqarsinnaagaluarluni. Aamma kiataatigut. Ja. Tigummivaa. Ja. Aportaasutut nalilerpaat, taamaalillutik NÛK periarfissaqartarput. Målinik marlunnik siuarnissaminnik. Sekundit qulit suli GSS arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Taanna nallertinneq straffe. Iserteriavissorsimasuuguniuk. Ja. Ilumut pissilluni. Taava straffinngortussaagaluarpoq. Una isertitseriarnerunngimmat kisianni tunniusseriarniarluni sammimmat. Ja. Taamaattumik frikastiutinneqarpoq. Tassa. Aamma dommeri naliliivoq. Ja. Sakkortutiginngikkaluarpaa. Una. Taamaalilluni NÛK 2 minutsertitaavoq. Sascha Zeeb. Naammagittaalliornera dommerip naalagaatikkamiuk. Ja. Rina. Rina Lorentzen. Ja. Aallartilluarpoq. Tassa taakku målimiittut marluk assut pikkorittarput. Aamma. Aamma. Aamma isertualaarpoq. Aallartilluaraangamik. Ja. Simittarluit. Tassa. 5 minutsit GSS-ikkut suli isertitsinngillat. Qaqutigoorpoq. Ja. Minutsini tallimaanni unamminerup aallartinnerani GSS. Suu. Isertitsinngikkallartarnera. Clara Nielsen tigummineqarmat. Nuuk frikastertussanngortinneqarpoq. Tassa Josefine sassarluni assersuivoq. Iluna Olsen Lennert titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu isertitseriarmat GSS arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerusoq. GSS-ip atorluarsinnaassanerpaa. Aja, Lyberth. Aja, 6 minutsinngullartorlu GSS-ikkut isertitsipput. Aja, Lyberth isertitsimmat inuusutiligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Nuup arsartui maanna tamarmiuleqqipput. Stina iluatsinngitsoorpaa. Tassa Nuuk GSS-imut uani unamminermi malinnaalluarniassaguni pisariaqartippaa kukkunerit pisariaqanngitsut. Ja. Ikinnerpaaffianiitinnissaat. Suu. Arsaq qannaaneqarniariartoq GSS-ip ilisarnaataasa iligisaramikku. Sukkasuumik saassusseriasaartarneq. Ja. Unamminerup aallartinnerani Nuuk assersuinermi inissisimanini Iluatsilluarpaa minutsit arfineq-pingajussaat maanna ingerlasoq. Tassa måli ataasiinnaavoq suli naligiillutik 1-1. Nuummiut sungiusaasuat Jørgen Isak Olsen. Nammineq aamma piorpaalukasiit unammisartuunikuuvoq. Aamma oqilanerit akornanniilluni taamanikkut. Inuusertitseriaraluarpoq. Ulla Kleist. Ulla Kleist. Uani unamminermi isertitaasa siulleq isertimmagu. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerneranni uani unamminermi siullermeerluni GSS siuarsimalerpoq. Minutsit arfineq-pingasut katillugit måli isertut pingasut. Ja. Amerlagisassaanngillat. Ja. Suu. Assersuisut ilungersorluartorujussuupput. Suu. Tamarmik. Aammalu målimiittut taakku. Suu. Innaasillualaavittarlutik. Aasa P. Lyberth. Ja. Taamaalilluni unammisutut naligiilerput. Christina Vilangi paajuna tunillualaavissorami. Joo. Taamaalilluni unammisutut naligiilerput 2-2. Kuisinaarfigingajaat minutsini marlunni. Ja. Anisitaanermik kinguneqarsinnaangajappoq una. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Aajuna kingusinaarfigigamiuk taamaalilluni tunuaniit. Ja. Tigummilerlugu. Lena Møller Larsen. Assut aallartilluarpoq. Lena aamma. Aamma siunnersortigissaarpoq. Suu. Taanna allanut unammisartunaangutini. Målimiittuusoq. Målimiittuusartoq. Isak Olsen. Siunnersortigivaa. Maja Lyberth. Maja, ja, ja. Ilani angaasoqqajaalersullu Maja pilisarnaatigivaa akisussaaffimmi aamma tigusisinnaasaarami. Suu. Taamaasilluni GSS målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Aamma sukkasoorujussuugami Maja assorujuk. GSS-imi. Panu P. Grønvold. Mianersoqqussummik. Ivana Holm. Ja. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqareernikuugami. Nuummiut atorluassanerpaat GSS-ikkut tallimaannaaneri. Christina Vilaani sakittarneqarmat. Nuuk taassertussanngorpoq suli inutsit aappaa affaq piffissarivaat. Ja. Amerlanerunermik atorluarnissaa. Kisianni Nivi Fly aamma aallartilluarpoq. Ja. Periarfissarujussuaq. Målit uani unamminermi, unamminerup aallartinnerani amerlagisassaanngimmata periarfissat taama ittut. Suu. Atorluartarnissaat unamminermi uani kikkut najugaasuujumaarnissaannik naalagiisoqataasinnaavoq. Ja. Uani Naja sassarfigineqarpoq. Ai. Siullermik iluatsinngitsoq, NÛK-kkut saassussipput. Aamma illuatungaani, ja. Christina G. Lange. Arsaq sapinnguatsiaramiuk. Joo. Uani. Periarfissaani taama ittumut isertitsinngitsoortarnera Christina G. Langep akuttusoorujussuugaluarpoq. Joo. Tassa 12 minutsit ingerlaneranni målit amerligisassaanngillat 3-2. Målit tallimat. Ja. Tassa dommerit naliliipput. Straffemik isertitsisussanngortillugu. Sanimut ajakkami taamaattumik straffertussanngortitsisoqarpoq. Panu P. Grønvold nammineq straffissagunarpoq. Ja. Aamma ilaatigut imaattarpoq. Ajatsittoq straffertinnaveersaarneqartarluni takussavarput. Ja. Qanoq iluatsitsigissaneraa. Iluatsittaa. Ja. Taamaalilluni Panu ataaseqarpoq. Taamaasilluni målit marlunnik GSS siuarsimanerpoq. Målmand kiserngorlugu periarfissarujussuit marluk atunngitsoortut. Ja. Eqqarsaatigissagaanni tamarmik sisamaraqqallutik naligiissimasinnaagaluarput. Ja. Aajuna aamma periarfissaq. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Straffertussanngorput. Tamatigullu straffertorisagaat Aviana Kajammat strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aamma iluatsillugu. Unammersuarmi tamaat isigalugu straffeqattaartarnerit eqqarsaatigalugit Aviana Kajammap 100 procent qaninngortarpaa. Tamatigorluinnangajavik straffe isertittarpaa. Immikkut pikkoriffigisat ilaat. Anja Heilmann isertitami siulleq. Taamaattumik GSS tallimaartillugu. Kingumut aasiit takuarput. Josefine Kaajavuoq isertittussutaasumik tunniussisoq. Ja. Taakku sanileriit imminnut unamminermi siuliini suleqatigilluartarput. Kommer ind, Pilunnguaq kommer lige ud. Inisseqqilaariarta. Det derude, vi lukker helt af. Vi er i isolation, eller vi isolerer helt vores fløje. Vi bliver nødt til at følge den plan, vi har lagt. Ellers så går den ikke. Det der med at holde opbakningen helt op, det duer ikke. Vi bliver nødt til at holde derude. Der er bakket, nikittariaqarpugunga, allamiliorsinnaanngilasi. Ila. Ja. Iluatsitsinngortarnu. Kør igen. Angribimi. Kør lige på toqqarlugit. Ila. Tassa taakkua Nuup isertitsinerit kingulliit marluk pingasut eqqarsaatigalugit taakkua eqqumaffiginerunissaat Jørgen Isak Olsenip arsartuminut eqqartorpaa. Aamma saassussinermi assersuisut toqqaannarnerullugit unammillernissaat eqqaasaasa ilagivaat. Arsaq sanimuinnaq ingerlattaqattaarneqaleraangat isertitseriarnissamut periarfissarsiniarneq ajornakusoornerulersarami, taamaattumik unammisat ingerlaannaq toqqarlugit unammillernissaat taamaattumik sungiusaasunut piumasarineqakkajuttarpoq. Borna Motzfeldt maannakkut aamma isersimalerpoq. Tassa GSS-ikkut assersorluaraavipput. Mimi Fly. Mimi Fly. Assilluaraavipput. Ja. Karen Nielsen iserteriaraa namminermini ajunngikkaluarpoq. Joo. Alloqarpallaanngilaq. Ja. Soorluuna puullaaqisitaaqqajaas. Ja. GSS-ermiut. Joo. Taanna malunnarpoq. Aamma NÛK-kkut assersuinerat assut nukittuvoq. Unamminermi siuliini målerpassuarnik GSS ajugaasaqattaarluni ingerlarsortoq. Finalep aallartinnerani nunaqqatiminnit unammillerluarneqalaavissorput. Ja. Dommerip tallini kivittariaqassavaa. Ja. Kingumungaatsiaq målimiittumut tunniunneqarmat. Allaqqallaarsimasoq nalilerneqarpoq. Aamma illuatungaani målmandip assersuisuminik ikiorluarneqarpoq. Ja. Ina Møller Lorentzen. Ja. Finalip minutsit 17-issaat maannakkut ingerlaneranni. Borne Motzfeldt pissilluarluinnarikkaluarpoq kisianni aamma Ivana Holm assersuillaqqikkami. Suu. Pikkoriffigisai ilaat. Kakkaak. Ila. Minutsit 17-it målit isertitillugit arfineq-pingasut. Ja. Unamminerup taamaasinerani ilaatigut GSS-ip isertitat qulit qaangaatsiarlugit, ja, killiffigisaraluarpaa. Suu. Tunu P. Grønvold, Josefine Kajgaard, tunniussilluarpaa aasiit. Ivana Holm. Isertitami siulleq. Aamma minutserpassuanngorpaat Nuummiut isertitsinatik. Suu. Måli pingajuat eqqaamaqqissaanngilara minutsit qassissaanni isertinneqarnersoq. Ja. Ilona Olsen Lennert. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni målit nikingassutaasut marluinnanngoqqipput. Aamma qiimmaallaatigerpaseqaat. Suu, minutserpassuanngullartullu. Suu. Isertitsinatik. Kisianni aamma sanileriit imminnut qanillisittaqattaarnerat atorluarlugu qallunaatuarlugu, ja, oppressimik taasagaat naammassilluaramikku taamaalilluni, ja, Ilona Olsen Lennert aatsaaginnaq isertitseriarnissaminut periarfissarsilluarpoq. Ja. Aajuna periarfissarujussuaq. Ja. Josefine iluatsitsivoq. Josefine Kjærgaard. Minutsit 11 amigaataapput muminnissamut, målit nikingassutaasut pingasuupput, suli allanngortoqarsinnaalluarpoq. Dommerip tallini kivippaa. Ja. Stregimut, aammalumi. Rebekka P. Lyberth isertitsivoq. Målit nikingassutaasut taamaalillutik marluinnanngoqqipput. Målit marluinnarnik ikioqqilerput. Panu P. Grønvold, Mia Lyberth. Nuusuttuartaat. Nuusuttuartaat. Ivalu Funk, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasilluni målit pingasut nikingassutaaqqilerput. Tassa Ivalu Funk siornakkunni inuusuttuaqqanut piukkussanut tamakkerlugu sungiusaqatigiitsitsinermik peqataasareerluni maannakkut tassa inersimasunut ikaarsaariarfimmiippoq aamma killiffia ajunngitsorujussuuvoq. Suu, tassa. Isertinngeqqalaarpaa Borna Motzfeldtip. Borna assorujussuaq qummut pissittarpoq. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. NÛK sassartitsivaa ataatsimi assersuinermi. Atortaavoq. Ja. Taamatut sassasiffigineqarneq tuullaaqqissutigeqqajaavaat, ja, GSS-ermiut. Tassa måli amerlagisassaanngillat massakkumut isertut. Takussavarput Nuuk GSS-imut qanilliallaqqissinnaassanersoq. Ja. Christine Wieland iserteriarakkit iluatsinngilaa. Aamma assersuisunit eqqummaariffigineqartorujussuugami. Ja, suu. Periarfissarsitinnaveersaarneqarpoq. Assorujussuaq uku holdit marluk assersuinertik iluatsilluarpaat. Suu. Qanormita una saassussineq naammasseriassavaat, Josefine Kajgaard arsaq tigumivallaarpaa. Ja. Taamaattumillu Nuuk arsamik aallartissanngortinneqarluni. Tassa iluatsinngitsoorpaat NÛK. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput, ja, muminnissamut. Rena Møller Lorentzen sassangaatsiartarami, ja, ja, taavalu angigami. Suu. Asseqqasaa annertoorujussuanngortarami. Suu. Assorujullu qunusuilluni tassa. Suu. Aamma taanna, suu, kiinaartinnerani kinguneqartarnikuuvoq, suu, ataasianngeqaluni. Suu. Avaassutigissanagulu. Suu. Tassa minutserpaalussuanngorput isertitsisoqaratik tamarmik. Periarfissap takkutivissornissaa utaqqilluarpallaarnagu isertitseriartoqarmat GSS maannakkut saassussineq ingerlaqqissinnaanngorpaa. Tigummineqarmat Ivana Holm. GSS frikastertinneqassaaq. Team timeout. Ja. GSS-iminngaanniit kissaatigineqarpoq. Yes, forsvarimi immitsinnut suli qaninneruinnassaagut, Ulla iseqqippoq, Ulla anillaqqanerulaarlusi uani fløjimi, taappanu qeqqanukarnerulaarlusi. Qeqqanut ulorianarsinngippat siuartariaqanngilagut, stregimut ingerlateqqissanngilaq, taama ajornanngitsigisumik. Angribimi ajunngilaq, paarsiluut misilittariartigu. Fløjit piareersimaneruinnassaasi. Målmandi singeqqaarlugu måleriartarluta. Tunuaninngaanniit, ja. Nuipallattarluta. Aamma, kom. Tassa Nukaaka P. Lyberthip tulleriinnik marlunnik isertitsinera kingorna qeqqata tungaani assersuisut inissisimanissaannut Kim Ostermann Petersenip arsartunik eqqaasippai. GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq, sassasilluni assersuineq suli Nuuk ingerlappaa. Aamma iluatsippaat. Sukkasuumik. Nukaaka P. Lyberth. Sinaatungaaninngaanniit. Nivi aamma pisassaanngilaq aamma. Suu, GSS-ip periarfissatsi. Taamatut målinik pingasunik siuaqqaneranut pissutaaqataasorujussuuvoq. Ja. Soorunami aamma assersuisuminik ikiorneqarluaqaaq. Suu. GSS periarfissamik tunineqarpoq taamaalilluni. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Tassa. Målit pingasut nikingassutaapput, qanorluunniit pisoqariaannaavoq mumereernermi. Ja. Uani sanimut ajassineq minutsini marlunni anisinneqarnermik kinguneqartinneqarpoq, taanna aamma inatsisitigut sukateriffigineqarnikuugami arsartut ajoquserneranni kinguneqarsinnaagami. Sanimut ajassineq. Takannalu aamma Najaaja Lyberth seeqquni appigilaarpasippaa, kisiannili isersimaannarpoq. Panu P. Grønvold strafferluni isertitsereersoq misileeqqilerpoq. Aammalumi iluatsillugu. Mumannissaq sioqqutilaarlugu Nuummiut isertitatik ataatsimik ilaqqiallassinnaagunikku muminnermi qiimmassaatissamik imminnut tunissagaluarput. Suu. Viviane Kaimat. Ai. Nivi Fly. Nivi Fly. Matusimavaa. Ja, tassa. Matuersaallu ingillugu. Periarfissatsialaarujussuaq tassa. Assut. Isertitsinngitsoq. Ja. Nivi aamma tassa qiimasartuugami. Taanna nukittuffigisarpaa. Assoqarpallaaraluarpoq. Aliana Kajammat. Arsaq annaavaa. Aamma Najaajami. Suu. Akornusersorluarneqarami. Ja. Sukkasoorujussuarmik. Minutsit sisamat amigaataapput muminnissamut. Nuummiut suli arsartumik ataatsimik ikinnerupput. Illuatungaani aamma. Rina Mila Lorentzen. Målit nikingassutaasut tamarsanerunnginneranni. Ja. Aamma taanna pissutaaqataasorujussuuvoq. Suu. Nuna tamakkerlugu sungiusaasoq. Isiginnaartut akornanniimmat eqqarsaatissilluarpaa. Norkamik taasagaanni. Ja. Amerikap nunavittaata. Suu. Avannaamiut Caribbeamiullu VM-imut anguniunnissaannik kalaallit peqataaffissaannik toqqaannassamut periarfissat ilagilluinnaraanni. Tassa. Nuuk saassussiniarnera qeqqatigooriaqattaarami. Ja. Tassaniikkami GSS-ip, suu, nukittuffia assersuinermi. Ukua isorliup tullii imaluunniit isorpiaanut arsaq ingerlatissinnarlugu periarfissarsiorniarneq iluatsittarpaa, kiisami Borna Motzfeldtip iluatsippaa, iserteriakkat qassissarinerpaat iluatsingajavittareerlugu. Ja. Suu. Målit nikingassutaasut taamaasillutik pingasuulerput. Minutsit marluk sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Ivana. Kingumut aasiit isertitsissutaasumik Josefine Gadegaard tunniussisuuvoq. Ja. Sanileriit periarfissarsiortoq unitsinniarsarippassuk, taava aamma taassuma sanianiittup kimit paarineqarnerata isumaqatigiissutigipallattarnissaa pisariaqartarami. Taanna inissinngitsuugallammat Ivana Holm isertitseriarnissamut periarfissarsivoq. Ja. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqasoqarsimasoq. Taamaannerpa. Naa, taamaappasinngikkunaaraluarpoq, ja. Panu P. Grønvoldip straffit marluk iluatsereerpai. Pingajussaat iluatsinngilaa. Ja. Rinap aalalluni. Ja. Isertitseriarnissaanut periarfissarsiorniarnerani. Suu. Nangaalersoorsikkamiuk. Taamaasilluni muminnissaq sioqqullugu. Minutsit ataasiinnanngortoq. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngorteqqissinnaavaat. Ja. Uani saassussinermi iluatsissinnaassagunikku. Aportaavoq. Christine. Dommeri siggareersoq. Tunniummagu taanna aamma kinguneqartinneqarsimasinnaagaluarpoq. Soorunami sekundit piluani dommerit, ja, aalajangipallattariaqartaramik. Suu. Soorunami nangaanartoqalaartarnera taanna tupinnartortaqanngilaq. Suu. Periarfissarujussuaq, ja, Arnannguaq Steenholdtip pissarsiarigaluarpaa. Ja, Rena. Sekundit qulit. Muminnissamut. Iluatsissanerpaat NÛK-kkut. Tassalu dommeri siggarpoq. Muminnermi GSS quleraarpoq. Nuuk arfinileraartoq. Målit amerlagisassaanngillat. Ja. Minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiittussanngorput. Taakku minutsit ingerlareerneranni sassaqqiarpata Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissavarput, minutsit 30 kingulliit pissanganaallit. Ilumut. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.